El 12 de mayo de 2021 se cumplirán 100 años del fallecimiento en Madrid de Emilia Pardo Bazán. Y con tal motivo, desde que comenzó este año, se han iniciado distintas actividades, tanto en Galicia como en otros lugares, que en cierta medida quieren que este sea el año Pardo Bazán. El Ateneo de Santiago, a cuya junta directiva pertenezco, acordó que, puesto que yo tengo una dedicación especial en mi carrera investigadora como especialista en Pardo Bazán, que deberíamos hacer alguna actividad en ese sentido. Hemos organizado conferencias, va a haber alguna publicación, pero quizá lo más importante fue proponerle a la Universidad de Santiago que acogiese en estos salones una exposición dedicada a Emilia Pardo Bazán. Y nos pareció que, así como habrá otras exposiciones, tengo noticia al menos de dos. Nosotros, en el Ateneo de Santiago, y en colaboración también con el Concello de la ciudad y la Secretaría de Cultura de la Xunta de Galicia, consideramos que podía haber material más que suficiente centrándonos en Compostela. Compostela en Pardo Bazán, Pardo Bazán en Compostela. A estrutura da exposición está montada en torno a dúas salas, o Salón Artesoado e a capela de Fonseca, do Colexio de Fonseca. Na primeira sala, no Salón Artesoado, temos o que é a vivencia ou a experiencia dos pasos de Emilia Pardo Bazán por Santiago entre os seus 15 anos e os 32, é dicir, entre 1866 e 1883. Aquí o que percorremos a través de documentos de arquivos e de libros e de imaxes representadas nos paneis é fundamentalmente o paso dela por Santiago, os seus contactos coa sociedade santiaguesa, as súas relacións de amizade con algúns elementos, o seu trato con profesores da universidade e da Real Sociedade Económica de Amigos del País, as súas relacións tamén co convento de San Francisco, onde ela estuda durante anos para escribir as súas obras, e tamén un testemuño íntimo, digamos, do seu paso pola cidade nun momento que parece ser de crise persoal. Entre os fondos da exposición temos, en primeiro lugar, manuscritos da propia Emilia Pardo Bazán, que proceden predominantemente do arquivo da Real Academia Galega na Coruña e tamén da Fundación Lázaro Galdiano de Madrid, documentos de arquivos privados, como o Arquivo Blanco Cicerón, e xa nun plano máis xeral que se refire á vida da cidade naquela época, temos algúns documentos procedentes do Arquivo Histórico da Universidade e do arquivo municipal que alí se conserva. Temos tamén libros antigos procedentes das bibliotecas da Universidade de Santiago, tamén da Biblioteca da Real Academia Galega, que cedeu algúns exemplares, e da Biblioteca Franciscana do Convento de Santiago, e exemplares procedentes de coleccións privadas do propio José Manuel González Herrán e de outros coleccionistas privados que colaboran connosco. Cuando pensamos en Emilia Pardo Bazán, en un escenario ciudadano en que situarla, normalmente pensamos en su ciudad natal, Coruña, que ella llamó Marineda en su obra literaria, también en Madrid, en la que vivió muchos años y dio conferencias y publicó en periódicos y aparece en muchas de sus novelas y cuentos, o París, que es una ciudad a la que fue con frecuencia a investigar y también forma parte en su biografía. Esta exposición pretende reivindicar otro escenario que es un escenario muy importante también en su biografía y en su personalidad, que es Santiago de Compostela. En mi opinión, es un escenario fundamental tanto en la formación literaria y en el pensamiento de Pardo Bazán, como en su literatura, en su escritura. Emilia Pardo Bazán participa aparentemente con varios poemas e recitais na fundación e as actividades do Casino Carlista de Santiago. E é un episodio pouco coñecido da historia local no que parece que houbo un tumulto o día da fundación deste casino e, pois, obviamente pola oposición ás manifestacións de ideas conservadoras ou católicas na cidade, nun período máis ben liberal, houbo detidos, e entre os detidos está Alfredo Vicenti, o que será grande xornalista, que será co tempo un grande amigo de Emilia Pardo Bazán, a pesar de que inicialmente están nos dous lados opostos da barricada. Esta exposición se titula Dona Emilia e Compostela, Porque pretende mostrar las dos facetas de esta relación. De una parte, Santiago es un lugar al que acude con frecuencia, en el que pasa largas temporadas, donde establece relación con personalidades importantes de la vida universitaria y cultural, donde investiga, donde lee, donde forma su curiosidad científica. Nas relacións coa universidade e cos membros da Real Sociedade Económica de Amigos del País, pois hai un episodio curioso que é a súa amizade con Augusto González de Linares, un dos principales, quizáis parece, o máis destacado promotor das ideas de Darwin en Galicia, que neste mesmo Salón Artesoado de Fonseca pronunciou unha conferencia sobre as ideas da teoría da evolución, que foi aparentemente moi controvertida e da que temos testemuño grazas a José Rodríguez Carracido, un amigo tamén da escritora. La segunda parte de la exposición, la que ocupa la antigua capilla, se titula Compostela en la obra de doña Emilia Pardo Bazán. Es como esta ciudad, sus escenarios, sus monumentos, sus historias, sus leyendas, sus personajes, sus actividades, aparecen reflejados en su escritura. Tenemos textos recogidos en esa parte a partir de 1880 hasta el año anterior a su muerte, escribe mucho sobre Santiago. Partimos dunha antoloxía de textos xornalísticos por un lado, de textos de ficción por outro, con representación de obras como Los Pazos de Ulloa, que teñen episodios que transcorren en Santiago. E o traballo que fixemos foi un traballo de selección dos textos e tamén unha búsqueda de imaxes que puidesen acompañalos para explicar as referencias que aparecen na obra de Emilia Pardo Bazán e dalas a ver dunha maneira gráfica para que se puidese ver o mesmo que vira a escritora no seu tempo. Ya desde esta primera novela, que está toda ella ambientada en Santiago, novela en la que hay referencias y aparecen la Quintana, la Catedral, la Alameda, la Herradura, los ambientes estudiantiles, y a partir de ahí, en muchos de sus cuentos están ambientados en Santiago, ambientados a veces en una ciudad que ella llama Estela, pero que evidentemente reconocemos que es Santiago, y también en otras novelas, por ejemplo en Los Pazos de Ulloa hay un importante episodio que transcurre en Santiago y entonces los personajes pasean por la Herradura, por la Alameda, visitan la catedral, el personaje opina sobre el Pórtico de la Gloria, etcétera, y historias que recrean sucedidos, como pudo ser la monja de San Paio o la historia de un estudiante joven que se burla de una pintura que hay en la iglesia de San Francisco que representa las cinco llagas y que a él le parece el naipe del cinco de copas. Entre as imaxes da segunda sala eu salientaría algunhas fotografías antigas de Santiago non moi coñecidas porque proceden de distintos arquivos, algúns gravados que tamén están tomados da prensa da época, como, bueno, igual que a imaxe que aparece no grande cartaz e nas lonas da exposición, e tamén as imaxes de obras ou lugares das que Emilia Pardo Bazán fala. Concretamente, para nós foi significativo encontrar unha imaxe do Arcanxo San Miguel que ela cita en varios lugares e que pertence á parroquia de Conxo e que puidemos fotografiar para dar os mesmos detalles que lle chamaron a atención á escritora. El reflejo de la ciudad en su literatura es mucho mayor de lo que hasta ahora se ha dicho. El objetivo de esta exposición, que como aportación en el centenario de Pardo Bazán, pretendemos que reivindique ante los compostelanos y ante los visitantes que lleguen aquí, no solo la figura de Pardo Bazán, como se está exaltando en otros actos y conferencias, cursos, etcétera, sino también la importancia de la relación entre esta ciudad y esta escritora, que siendo coruñesa admiraba, amaba y conocía muy bien Santiago de Compostela.